Meic guayna ta Khrista zanc khou rui na thuanc riu e. Sei hei ni aniu guay khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilouna duinamei tuang ganv khou aniu Ravguangc tuang gaymei tuang online khou meic guayna ningtow chamna khang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou ni Ravguangc rui suaihiam buna tiiloumei sw kandiu. Sei aniu mi zaucna bammei hei Ravguangc guangcdic tidai bammei khou gaychamv ditmei kiu aniu mi hei taanc cham bam tuang the, meic guayna khou kaluaina salou ni e. Kumna sei tuang tingmei khou, ai rui meic guayna khou duinana share sw cham nimei tuang latbam rui na, akum tina nang hu nthan bam tu cho, twmei lam khou duina kathaylou ni e. Akum tina nang hu nthan bam tuang. Mi hei aniu kandih tuang zat than nang takum tina nang hu nthan bam tuang cho twmei hei thanmei ganv khou maansei guay rui na, mpeyna aniu kazat daw bam nuh e. Ahu nthan bam hei ai agay ti ti mak khe ahu nthan bam tuang e sa bam nuh e. Thowkumhmei rana Colgate brush tham chuyna tham tina, Amway tuang glister Colgate tham chuy tina ahu nthan bam tuang e twna kamei rui na define sw bam nuh e, answer sw bam nuh e. Thowkumhmei rana aniu kahu nunc kumna laimiak rui na thammei ganv khou aniu hu nthuan gay e. Laimiak rui tham chuyna tham tina ahu nthan bam tuang de na sa bam nuh e. Mi hei kandih pak thangc dawmei ganv khou mi tuang answer hei sw puni. Bumaengh pak thangc mi hei tabui zaeng khou rui na nang hu nthan bam tuang cho twmei zauhmei ganv khou, Israelmei nunc guay hei Ravguangc rui nchamloumei, kam thei sw ntunloumei, riaploumei ta kamei laa mak khe tu e. Kum timei zaeng khou rui na, Israel did not accept correction tw sa e. Israel nunc guay kanu tanmei, Ravguangc rui sa ti hei, Ravguangc rui riaplou tini, Ravguangc rui kaniw ta nchamlou tini, kaniw ta sw ntunlou khang sw tini, Israelmei hei tabui nunc sini kaniw lunghlaic khang kungmei za. Kum timei zaeng khou rui na, Israelmei nunc, maansei nunc guay khang, ai rui na nangniw hu, nangniw khang hu nthanmei tii puni the twna saloumei hei tabui tuang cho twmei sei ni meic guayna khou dawn chamlou khou, Amos 4 tuang 6 khou tei ai meic guayna khang kumna palou ni e. Amos khou Israelmei nunc guay khang Ravguangc rui dinc kasuakloumei saloumei tuang latkaeng e mi hei. Ai rui nangniw tuang kaidai guay khou nap nkowmei tii guang the, tiki nangniw akhou lunghlaic guang dat mak khe, guang dat mak ge. Nangniw nap bang khou tingdui kage nai rap khou ai rui ting khamlou the. Ai rui kaidai akhat khou ting tiriulou the, baihmei khou tiriulou mak khe. Laupuk akhat khou tiriulou the, laupuk baihmei khou ting kanglou the. Kaidai mpeyna khou meic nunc rui dui nai pung e twna kaidai akhat khou tarina zang makna ruan guang the tiki khoutei zang biu ariu mak khe. Kum bam sini nangniw akhou lunghlaic guang mak ge. Nangniw nap bang titheilou ngam the, mpuan sumei khatni kathiu ai rui tii guang the. Nka rui nangniw tuang pikuan khatni drakha lau, nangniw tuang tadut bang khatni olive bang tu ngam the. Kum bam sini nangniw akhou lunghlaicna han guang dat mak khe. Mi hei Israelmei nunc guay tuang panty khou Ravguangc rui na kaniw khang, kaniw ta riaploumei, kaniw ta sw ntunlou khang nchamloumei hei guay hei Ravguangc rui kaniw ta nzianmei zaeng khou rui Israelmei nunc guay tuang panty khou mi hei tii guangmei tuang the ti tuang e. Kum zaeng khou rui sa e kaniw khang Ravguangc rui na nabi tingthay panu, lau khou pat bammei tuang kaguay kaniw ringc khang tu tow bammei guay ta Ravguangc rui na kaniw guay ti hei kawloumei swna kaniw guay ti hei thinglou the ti tuang e, riaplou the. Nap tu ni bi ganv khou tu tow mak khe, kabung tu ngu mak khe. Kum timei zaeng khou nangniw khang hu nthanmei, nangniw hu tei nthan puni de sa tuang e. Kummei zaeng khou sa hei cleanliness of teeth, mei hu na hu nthanmei twmei hei synonymous with famine, nap nkowmei tuang synonymous de mi hei. Synonymous samei thei latkaeng tu kakaeng, latkaeng tu bai bai di kabah thu meaning akhatnamei ti tei aniu synonymous tw sa e. Mi hei cleanness of teeth, nang hu nthanmei khou tabui tuang cho tu tei famine, nap nkowmei, nang tu ni si tu tow ngam makmei. Mi ti tei Ravguangc rui sa tuang e, aniu guay how e. Kummei zaeng khou sa hei, Ravguangc rui lunghlaic kandiu khang Israelmei nunc guay khou nap nkowmei tii guang the tuang e. Nang hu kumna nthan bam tuang cho twmei tei Israelmei nunc guay rui kaniw tuang hu nthan bammei hei tabui zaeng khou cho twmei ganv khou Ravguangc rui kaniw khang riaploumei swna, kaniw guay ti hei sw ntunlou khang nchamloumei swna Ravguangc khou lunghlaicna guang dat kaniw khang, kaniw tuang kailau guay khou tei nabi guay hei Ravguangc rui na tiiganglou the tw tuang the. Kum zaeng rui na, nang hu nthanmei kiu mi hei tabui tuang cho ti thei, nap nkoumei mi sa tuang e. Kum zaeng khou Ravguangc rui lunghlaicna kaniw ta kawmei tuang e mi hei Israelmei nunc guay ta. Hei zaeng rui Ravguangc lungpuam khou rui kaniw hei keylou mak khang, Ravguangc rui na kaniw ta nzianmei zaeng khou rui na, Ravguangc tuang syan keylou mak khang kaniw guay ti hei kaw tuang the. Kumna kaniw guay tu tow zang tow mak khang, kaniw guay khang mpeyna Ravguangc rui na syang swna mi hei kawlou tuang the, tii guang tuang the, nap nkoumei hei. Ravguangc rui na kaniw khang riakloumei kiu, nap bang khang tingdui kage nai rapmei ganv khou Ravguangc rui na dui hei khanglou the, ting tiriulou mak khe twna sa e, verse 7 khou zauc e thei. Hei tangv khou rui na verse 9 khou zauc e thei, nap bang guay tei titheilou the twna sa e. Hei tangv khou rui na verse 10, 9 tuang bi khou zauc e thei, nka rui nap bang khou khatni pikuan khatni drakha lau, tadut bang guay tei khatni olive bang guay tei tu ngam the. Mi hei tabui zaeng khou rui cho tw e thei, Ravguangc rui kaniw ta nzianna kawloumei tuang, Ravguangc tuang syang kaniw khou, Ravguangc tuang lungpuam kaniw ta sw kumut kameimei tei sw guang makpui hu khou, mi hei sw guangmei tuang o twna Ravguangc kaniw guay lunghlaic guang lana, Ravguangc ta thaymei tuang panty lungc ta kaniw khang Israelmei nunc guay mi tii guang tuang e tw e. Kamei kum sa e, kum bam sini nangniw akhou lunghlaic guang mak ge twna sa e. Kaniw hu nthan the, tu nimei tuang tu tow mak khe. Kaniw tuang nabi kaguay tei, kailou taanv guay tei, nka ta mang rui, namei tingdui kei ni khang keylou makna nap nkou the. Israelmei nunc guay ning pat mak ge. Mi asei pat bammei tabui tuang zaeng khou rui chu ni, asei aniu nap nkou na bammei hei, tu tow makna bammei hei, aniu tu ni ke tu tow makna bammei hei tabui zaeng khou rui chu, apa aniu tuang paap zaeng khou the twmei asei khou ryanramei guang bam sw Israelmei nunc guay kaniw ning pat mak ge twna sa e. Kumna kabangc zauc kei tei thei, Egypt khou tii guang kamei ryanra ryanriumei kumcna nangniw khang tii guang kan the twna sa e. Chabuan nunc ta suri bam khou swluai kan the, kaniw tuang takuan nunc ta tei swmaan ngam kan the. Verse 10 khou zauc the aniu guay how e. Ravguangc rui na series of punishment, kaniw ta kawloumei, riakloumei kathiak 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 swna tii guang e. Kabangc khou zauc kei the, 10b khou tei, Amos taw chapter 4 khou aniu ta kei bam tuang e. 10b khou tei kum sa e, thei ntamei rim rui zipui guay tei nam padik the. Ravguangc tuang lungpuam, Ravguangc rui riakloumei hei, chabuan nunc tei suri khou maansei guay tei azu ching ching pi rui pi swluai guangna, kaniw tuang thei nrumhmei tuang rim hei kaniw tuang zipui tei karim rui padik the twna sa e. Hei na ramh mana, Sodom Gomorrah ta swmaan kamei kumcna nangniw gaanv sa ta swmaan kan the. Sodom kandih rui ni Ravguangc ta thay ta mak pu zaeng, Ravguangc tuang lungpuam charynmei tuang talou kamei tu kum, Israelmei nunc guay kani gaanv sa ta talou e tu e. Kalam thu kakhou lwmlayna maansei, Israel kapumhmei amaanmei ta la ni mak pu zaeng rui maansei gaanv sa tuang panty tei Ravguangc rui na riaklouna kawlou kan tuang. Kum bam sini nangniw akhou lunghlaic guang mak ge twna sa e. Israelmei nunc guay tuang lungning nam tan the. Kum timei zaeng rui sa e thu, Ravguangc rui nangniw ta dandi tii puni the tw tuang e. Nangniw ta nap tii nkawlou the, nangniw tu nimei tuang tu tow mak khe, nangniw hu tii nthanlou the, nangniw hu nthan the, tu tow mak khe nangniw. Kum bam sini nangniw akhou lunghlaicna guang mak ge. Kummei zaeng khou sa e thu, Amos padeih tuang 12 khou zauc e the. Nangniw Ravguangc ta, nangniw Ravguangc ta ariu khang chamdanv tho, chamdanv la tho. Prepare to meet thy God. Gaanv sa ta rui nimei tuang verse hei, Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta laa khang, Ravguangc aniu ta laa khang guang dat nimei ganv khou chamdanv makmei tuang sense khang laa bam e. Tiki mi tuang verse hei samei thu, Ravguangc lungpuam nangniw tho guang khwan thi de, nang chamdanv la tho, Ravguangc tuang lungpuam, Ravguangc tuang syang tei laa tow khang tuang the. Aniu rui na alau nunc guay sei kai khou bam lana, gay makmei tuang taanv taloumei ganv aniu pui rui na, che, nang pu guang khwan thi de, nang pu guang, nang pu guangmei ta nang ariu guang, ariu khang chamdanv la thu de, twna samei la kan di kumna, asei thu Israelmei nunc guay ti hei Ravguangc rui charynmei tuang ram nzian nzianna kaniw guay ti hei kawlou bam the kummei tiki, Ravguangc tuang lungpuam tei guang mak nuh makna asei thu guang khwan the. Kummei zaeng Amos rui na sa bam e, prepare to meet thy God. Nang Ravguangc, nangniw Ravguangc latzan ta ariu khang chamdanv tho tw tuang e. Aniu tuang Rongmei tuang translation khou nangniw Ravguangc latzan twmei lou e. Ti English khou thu latzan twmei lou ram mak ge, mei ti prepare to meet thy God. Nang Ravguangc ta ariu khang nang chamdanv tho tw sa e. Mi ram chamdanv aniu tingkauh neihla aniu ta lam kuang chamdanvmei ta ram e. Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam tei nangniw khou guang khwan the tw tuang e. Hei zaeng khou sa e, mi guay ni salou nimei Israelmei nunc guay hei lailung tuang, summer fruit tw sa e. Lailung tuang tingthay kum the, cham ni min the kaniw guay hei. Kaniw tuang ganv tang the tw tuang e. Verse Amos 8 tuang 2 khou zauc kei the. Lailung ganv tuang tingthay minmei kum the tw tuang e. Israelmei nunc hei nkhamhmei ganv hei kaniw khang guang the tw tuang the. Ai alung kalai dat lak khe twna sa e Ravguangc rui. Kaniw ta dandi tii puni the. Israelmei nunc guay ta Ravguangc rui nzianna riaplou, nzianna kawlou. Kazat kazat kaniw guay ryanramei katuakmei tii guang e, kummei tiki kaniw guay hei lunghlaic ngam makmei, Ravguangc dang na tuang ngam makmei, kaniw guay ryanramei katuakmei azuh nap nkawmei, tu taw zang taw makna kaniw hu nthanna lung bammei kiu, tu taw zang taw makna ndauhna lungc kan e kummei tiki Ravguangc ta kaniw thay mak ge, Ravguangc kaniw ngalan guang mak ge. Hei zaeng khou rui sa hei, nzianmei nunc sa aniu ta ni, Ravguangc rui nzianpui zaeng rui, aniu tuang panty khou, nang tuang panty khou kathiak bai baina aniu ti hei Ravguangc rui kawlou bam nuh e. Nang lunghlaic kandiu khang, kata, kadang khou tuanc guang kandiu khang, asei aniu ti hei meic gayna ta kawlou bam nuh the. Kawloumei kazat mpeyna baina kawlou puni, Israelmei nunc guay ta Ravguangc rui kawlou kummei hei, taw aniu guay kahu kahow kan the. Nabi, phuling khulu, ganvmei panu, nka tamangc rui, nam hei tingdui kage naimei ganv khou tiilou makna, kaniw ndauh ni the, kaniw tu tow mak e the, kaniw hu nthan ni the, kaniw muang nthan ni the, ndauhna sei tu tow mak Ravguangc khou ngalan guang pung thena Ravguangc rui kaniw guay ta riamna kawlou kan e. Lungcsi ryanramei azuh kaniw ta tii lung ariulou kan the. Asei aniu hei ne, lungcsi ryanrana tu khang zang khang makna bammei aniu ta kawlou bam tuang ni. Nang hu ni nthan bam tuang ni. Kummei tiki asei aniu mei guay hei Ravguangc rui ata kawlou tuang e twna kabah thay mak Israelmei kumna mei tu kandih tuang riak ni the. Arana ram mak ti. Twna nang sei Ravguangc khou, asei akhou patna bammei tuang panty hei, atuang suanmei nai kina khwan the, nang kabah thay mak ge the. Nang mi tuang realization hei guang mak ge ti tho. Aniu hei ni Israelmei kumna Ravguangc tuang lungkuam, Ravguangc tuang syang kamut kamei tu aniu laatow puni e ti tuang e. Kumna zaeng khou rui sei nzianmei nunc guay khou salou nimei, nang rui taanmei guay kiu sei hei guang tang lak bam tuang ni. Nang tuang business khou, ram de nang tuang plan guay fail sw bam tuang ni. Kumna zaeng khou rui sei aniu meic guay ni khou salou nimei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay tei sei nzianna kawna bammei, nang khou tiipatlou bammei guay hei, nang khou talou bammei guay hei, asei aniu ta nzianpui zaeng khou rui Ravguangc rui kawlou bam tuang puni nuh e. Kumna zaeng khou rui sei nzianmei nunc guay khou salou nimei, nang tuang business fail sw bam the, nang tuang plan guay fail sw bammei hei, kandih tuang dei demei thu, twna nang ningchingna bammei tei, ai taanc bammei guang tang bammei hei tabui zaeng khou rui na, mi guang tang mak khang se, atuang khuaymei, atuang suanmei, Ravguangc ni kata thay ranvmei lungc kaniw khang ata kawlou bam tuang ni twmei nang kabah thay pat ni ni thu aniu sansimei sw puni ti tuang e. Nang khou sw nuh nau nimei rui ryanra katuang rui layna rui azuh hei duak ngam makna nang kai kaikhunc khou tanc pat ri zaeng lana bam bammei azuh nai bam tuang ni. Hei kaguay hei aniu sei kakhatlou lana, atuang kaikhunc khou pat bammei hei Ravguangc rui ata nzianpui zaeng rui, ata kawlou khang, ata kadang tuanc ranv guang kaniw khang, Ravguangc ni mi hei talou bam tuang khwan the. Nang asei realize sw bammei the, nang kabah thay bammei the. Aniu guay hei ni Ravguangc tuang lungpuam aniu guanglou puni e ti tuang e. Kumna Israelmei nunc guay tuang hu ram than tei aniu ningmei thu, gaymei tuang ram than e ning bam nuh e. Kummei tiki mi hei syang ti de. Israelmei nunc guay tuang kahu nthanna bammei tei, nap nkawmei tuang alun the. Asei aniu tuang panty khou ne, hei tuang panty khou aniu lungctowna bam tuang ni. Nang khou ryanramei tang patna bammei, sumei nuhmei rui tii katuangna bammei, nang tuang panty khou asei guang tang bammei azuh kaguay hei, mi tuang mbaanv kandih tuang nature kalun lung de twna nang aniu kabah thay guang khwan ni tho. Asei hei Ravguangc rui na aniu guay khang syang, prepare to meet thy God. Ravguangc tuang lungpuam guang khwan ti de, Ravguangc tuang lungpuam ariu khang nang chamdanv tu de twmei tuang maansei nunc kiu aniu sw rui khou tuang e. Mei ta nang tuang panty khou, tuang panty khou asei patna bammei kaguay hei na khang asei Ravguangc rui na Israelmei nunc guay ta kahu tingthanlou bammei tei, tu tow zang tow makna lungc kamei tei, kakhou lunghlaic guang khang Ravguangc rui na kata kaniw ta kaw tuang e, kaniw ta riamlou tuang e, kaniw ta nchamlou tuang e, kabah thay kaniw khang. Mi tei kabah thaylou makna lungc timei zaeng khou rui, kabangc khou tuang mi verse 7, 8, chapter 7, 8, 9 pa kei Ravguangc tuang lungpuam charynmei Israelmei tuang panty khou aniu kei kamei tei how e. Aniu ni Ravguangc tuang suaihiam laa tuang sw khou ti thu asei aniu patna bammei khou asei nang ta kawna bammei hei nang khou guang tang bammei, sumei nuhmei bam ni nang tuang plan sa guay azuh guang tang bam nuh e. Ramei thei nang tuang kailou khou, nang tuang sikuan guakuan khou fail sw bammei thei, ai phey zi karam ma tan nung ti mi hei tabui zaeng guang tang mak tuang, atuang tabui tuang suaimei nai twna, Israelmei nunc guay tuang panty khou kumna ai ni mi hei lungc bam di ni. Mi hei aniu kabah thay pat lana, nang tuang nsuanmei, aniu doctor ganv khou sei pat tatmei ganv khou nang tuang layna tei tabui tuang cho twmei nang nim pat mak ge tho, aniu tii gay ngam mak ge. Aniu thei puni, aniu khapchang tuang panty hei ne. Kumna asei nang tuang bumaengh tuang panty khou guang tang bammei azuh hei tabui tuang zaeng khou rui chu ni twmei nang diagnose sw mak ge thei, nang diagnose sw ni thei nang ni bumaengh tuang panty khou thei puni e ti tuang e. Asei nang tuang panty khou, atuang panty khou guang tang makmei azu, swmei nuhmei ryanra katuangmei nang tuang failures kaguay hei tabui zaeng khou rui chu ni twmei aniu study sw guang lana, o, Ravguangc khou ai bam mak ge tei thu, ai huayneymei ga ti khou rui, tiipatmei ga ti khou rui, atuang panty khou mi Ravguangc khou thay ranna, Ravguangc khou gay ranmei tuang panty khou lungc kani khou ata kawlou bam tuang panty nge. Aniu lunghlaic lana sei ganv ti mak khou Ravguangc tuang suaihiam phangmei nunc sw khou kati lou nimei tuang the. Swloumei kaguayna khou sei Israelmei nunc guay tuang panty khou kahu nthanmei tuang panty khou lungc kamei tei gaymei tuang hu lam than namei Ravguangc tuang syang e. Aniu nimei tuang syang tei laatow mak khang asei hei aniu Ravguangc khou lunghlaic lana, aniu tuang suanmei guang tang makmei azu kaguay tei aniu kabah thayna kalun thay lana, Ravguangc rui laalou bammei kawlou bammei tuang ganv khou hei guang lana Ravguangc tuang suaihiam laatowmei nunc sw khou twmei hei karianloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui nang bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho.